Muy, pero muy bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces esta bella afirmación positiva compartida por Connie Méndez. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Repítela después de mí. Con amor, entusiasmo, energía positiva, vamos allá. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz.
Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado
y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz.
Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Libero las cargas del pasado y me preparo para caminar liviana y en paz. Que todos tus días estén llenos de mucho amor, magia y energía positiva. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video, además de dejar tu bello y hermoso comentario. Que tengas un feliz y bendecido día. Amor, luz y paz. Gracias.